Assalamualaikum Sobat Farma, inilah salah satu obat demam atau turun panas untuk anak, Coparsetin. Ini cukup ampuh digunakan, tentunya untuk dosis atau juga usia anak 6-12 tahun. Namun bisa juga dikurangi dosisnya untuk penggunaan pada anak usia sebelum 6 tahun teman-teman. Jadi isi kandungan Coparsetin sirup ini adalah paracetamol, guaifenesin, ephedrine HCl, chlorpheniramine maleat dengan isi bersih 60 ml. Kemudian bagaimana isi dalamnya, kemudian keterangan lengkapnya, terdapat brosur juga. Bagi Anda yang baru bergabung, langsung saja klik subscribe untuk selalu mendapatkan postingan terbaru dari channel Oke Farma yang tentunya bermanfaat untuk kalian tonton. Ini sama halnya seperti sirup pada umumnya atau juga obat sirup pada umumnya. Sebelum meminumkan, ini perlu dikocok terlebih dahulu agar campuran dari kandungannya itu lebih merata dan lebih maksimal teman-teman. Di dalam dusnya juga sudah terdapat sendok untuk takaran minum. Kemudian sudah terdapat juga brosur lengkapnya ini teman-teman ya. Bisa Anda gunakan untuk membaca atau mengetahui takaran serta cara meminumkannya. Namun di dusnya atau di kotaknya juga sudah terdapat keterangan lengkap juga. Dosis atau pemakaian secara umum dapat digunakan dosis pemakaian sebagai berikut. Untuk anak-anak 6-12 tahun 1-2 sendok takar atau 5 ml 3 kali sehari. Jadi anak usia 6-12 tahun itu bisa menggunakannya 1 sendok takar atau 5 ml. Kemudian minum aturannya sehari 3 kali, tentunya sesudah makan teman-teman ya. Untuk indikasi atau khasiat dari obat Coparsetin ini sudah terdapat di dusnya maupun dalam brosurnya. Nah, indikasi meringankan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk teman-teman. Jadi sudah sangat jelas apabila anak Anda itu sedang mengalami sakit seperti gejala flu dan juga demam, Anda bisa mengobatinya dengan menggunakan Coparsetin sirup. Kemudian apabila juga bersin, sakit kepala, hidung tersumbat disertai batuk juga ini efektif untuk menyembuhkannya. Cukup Anda membelinya di toko apotek atau juga toko obat terdekat wilayah Anda teman-teman ya. Untuk harga itu tidak sampai 10.000, jadi sangat terjangkau sekali buat anak Anda teman-teman. Kemudian bagaimana untuk usia di bawah 6 tahun teman-teman? Anda tinggal mengurangi dosisnya saja. Apabila anak usia 6 tahun 5 ml kemudian mau digunakan pada anak 2 tahun, itu Anda bisa dikurangi. Misalnya cukup 2 ml saja atau sesuai petunjuk dokter. Jadi ini rasanya itu sedikit asam, namanya obat juga ada sedikit rasa pahit. Dan warnanya pink seperti ini teman-teman. Nah, ini efektif sekali untuk mengatasi masalah demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan juga batuk pilek pada anak-anak tentunya teman-teman ya. Jadi sudah sangat jelas saya jelaskan, semoga bermanfaat untuk kalian yang menonton. Tentunya jangan lupa klik subscribe, like, komen, dan share ke teman Anda. Terima kasih.